Sei ni kutangna bam da the kabam khat khou. Kandih mei guay thaylou tho sei. Kapuang bam khou tangna bam da the. Lotus Temple khou hei di the. Foggy. Kumna nu tuang camera siang hei cho tu mu thit tak di tu. In this world khou nu cho. हाँ, तो ऐसा दिख रहा था ना कि वो mountain नजर नहीं आ रहा था। Orange. Small, small orange. Mandatory things biza di ke mei ha. Nang tang pung de. Summer na de, winter na de, summer de kuang kuang the ni. Kum man the, ah. Wah, wah, wah. We are not allowed to take photo or video inside this hall, so exit में थोड़ा लिया। This is Lotus Temple. It is only marble, white marble. Bye bye, Lotus Temple.